Ҫуллахи кану кунӗсене кашни ача тӗрлӗрен кунлать. Пӗри ялта ирттерет каникула, тепри тинӗс хӗррине ҫитет. Виҫҫӗмӗшӗ телевизор е компьютер умӗнче вӑхӑт ирттерет. Ачасен ҫуллахи канӑвӗ усӑллӑ ирттӗр тесе РусГидро компани энергетика шкулӗ йӗркеленӗ. Унта ҫӳрекен ачасем хӑйӗн пуласлӑхне энергетикӑпа ҫыхӑнтарасшӑн. Пирӗн республикӑра ку вӗренӳ проекчӗ пӗрремӗш хут иртет. Раҫҫей шайӗнче вара ҫиччӗмӗш ҫул. Икӗ эрнене пыракан вӗрентӗве Раҫҫейри 15 регионтан 32 пултаруллӑ шкул ачи хутшӑнать. Ку шкул пирки эп хамӑрӑн шкулти энергокласс урлӑ пӗлтӗм. Ку энергошкулта эпӗ аталанас тӗллевпе килтӗм. Ку шкулта икӗ эрне хушшинче пухнӑ пӗлӳсем мана пуласлӑхра пулӑшассине шанатӑп. Ачасемпе Шупашкартан тата Мускавран килнӗ чи лайӑх специалистсемпе вӗрентекенсем ӗҫлӗҫ. Математика, физика, робототехника тата ытти предметсемпе тарӑн вӗренӳ курсӗсем ирттерӗҫ. У нас школа. Ку шкула эпир РусГидрон тӗрлӗ объекчӗсене ирттеретпӗр. Пирӗн вӗренӳ шкулӗсем, тӗслӗхрен, Саяно-Сушински тата Верхневолжски ГЭСӗсенче иртнӗ. Пӗлӳ илнӗ тапхӑр ачасемшӗн савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ пулӗ. Ку вӗсен пуласлӑхӗшӗн те, вӗсен аталанӑвӗшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Юрий Исаев ачасене ӑнӑҫу тата ҫитӗнӳсем сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Александр Петров.